Akkagi i d-nessaweḍ ɣer taggara n weɣmis n tmeddit n wass-agi, ad t-id-nessali s kra n tugniwin n tejmilt n waggay ɣer uxxam-ines aneggaru i d-yellan dɣa ass-agi n Lewwani Muḥemmed, yettwassen s yisem n Lḥaǧ, d anaẓur, iɛedda d win yekkaten dderbuka neɣ percussionniste n Sliman Ɛazem ɣef teɣzi n kra n yiseggasen, di taggara n yiseggasen-nni n 70. Yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi deg ussan-agi iɛeddan dagi di tmurt n Fransa. Ass-agi i yewweḍ s axxam-ines aneggaru. Yettwamḍel dagi di Fransa, di tmeqbert n Thiers. Aṭas n wid i t-yessnen, wid i t-iqerben neɣ wid ur t-nessin ara, i iruḥen ttekkin di tejmilt, ladɣa At Larebɛa At Yiraten, taddart-nsen At Yeɛqub, taɣiwant n Yirjen, i yerzan i wakken kan ad d-bedden ɣer tama n yimawlan-is, ɣer warraw-is, yemma-s, ayetma-s, lakk d tmeṭṭut-is, nniɣ-d Lwani Muḥemmed, akka d-nettwali di tugniwin-agi n umeddakel-nneɣ Ḥakim Heṭṭal. Aṭas n wid i d-iruḥen i wakken ad ttekkin di tejmilt-agi. Yemlal dinna amedya kan n Zeddak Lmulud, yiwen gar inaẓuren yettwassnen di ccna n teqbaylit, yefka-yas-d ciṭ n wawal n tejmilt. Iniɣ i Lḥaǧ ad yesgunfu di talwit. Tawacult-is, ssarameɣ-asen tabɣest tameqqrant, ama i warraw-is, i tmeṭṭut-is, i yessetma-s, i yemma-s, surtout. Lḥaǧ d amdan ssneɣ s aṭas uya, asmi meẓẓi, axaṭer nettemyili akka cwiṭ. Asmi d-iruḥ ar dagi, ar Fransa, donc, ur nemlal ara armi d asmi d-uɣaleɣ ar dagi, ar Fransa, donc rriɣ ɣur-s. Donc d amdan ssneɣ, d amdan ukud sɛeddaɣ aṭas n wussan, aṭas n tegnatin. D argaz lɛali, d bab n teqbaylit, d bab n yiseɣ. Aktayen i d-yeǧǧa, d aktayen ahat ur netteffeɣ ara yakk seg walleɣ-iw, axaṭer aṭas n temsal, aṭas n tigad nesɛedda akkenni. Zemreɣ ad d-iniɣ si 2002 armi ahat d, armi d taggara-agi. D amdan yellan daɣen di lmilieu-agi-nneɣ n ccna. D amdan i d-isɛeddan ussan akked imeqqranen n ccna n teqbaylit, gar-asen Dda Sliman. Aṭas i yelḥa akked Dda Sliman, aṭas i d-mdafafen akkenni. D'ailleurs, yezga iḥekku-yaɣ-d fell-as, iḥekku-yaɣ-d ayen sɛeddan akkenni akked Dda Sliman. Ad ssirmeɣ tabɣest i twacult-is, u netta ad isgunfu di talwit, iziɣer-is di talwit. Muḥemmed Lwani, fell-as yeɛfu Rebbi, ad isgunfu di talwit, u ad d-yawi ṣṣber i yimawlan-ines.